50 bangunan di Kabupaten Malang terdampak angin kencang. Dampak dari hujan disertai angin kencang yang terjadi hari ini. Data BPBD Kabupaten Malang menyebut, lebih dari 50 bangunan mengalami rusak. Kabit Kedaruratan dan Logistik BPBD Kabupaten Malang Sadono Irawan merinci, ada 4 kecamatan yang terdampak, yakni Karangploso, Singosari, Jabung, dan Kupang. Di Singosari, ada 14 rumah, bangunan SD, dan bangunan TK yang terdampak. Turunkan 18 kg dengan konsumsi sebelum tidur selama seminggu, kerusakan rata-rata terjadi bagian atap. Karena itu kebutuhan mendesak saat ini adalah terbang, katanya. Di Kecamatan Karangploso, ada 7 rumah yang mengalami kerusakan.